Alright, mwancho mo tegaro radio vuno 2.0 FM ntunde ya kabere omurobeli no ivumo kiaiga tinga kitinga unechiga tumejaliwa na omugeni ase studio litukeliga area rero na omugeni oyo iga no omugeni wa very special kwaliga nigwe mone simi yo moeria iga vuna radio hello kwa niaba yo motegereri mutegetomo manya eningo nande ngakigwatarira igali tukoria ranga yokurukorwa nande ngakigwikira igali tukeliga rero karibu sana mugeni Samarieta nchenkoro kwa Sabina Bogomba Mangira korwa Bosongo etaoni lakini imenyerete bouti ase bakoruka Kiongongi biasara byombere bibo mungina Sabina ase bono iga biasara byane yengo bikorera market marigiti etaoni kisi no ngokorera biasara byane ase bono iga chinga kiechiga imbire biebi ngokora biasara nkoni ebintu buno botu wechingeni ebintu muna ebie chinyongo ebitonga chiaina mbali chinteru ebintu nebinge nkonia ebintu muna chikonu chinke kurwenke bakenene na chiriko sunyunta mariogo se ebitungusa umwe chiko sunyunta obori okay ebintu munebyo no nechibunia ke bintu bikega ndi kwatsagete biasara ebiga byao nandi ngaikwa bichakirete no kwa bichakirete market gose andake asinale kwa bichakirete ukamana gusuka gocha ebiasara byano gochaka kwane korundo omwana na narete kora ebiasara bike nabona ari kuchina gorachi njugukorwa nyakoe epurupa ndiye siringi nacha nao ni siringi ne chitongoro ibere nanyora chitongoro ibere faida chia nyagonsukuma na namnyoka na chinoi na ira secondary katuno tunga nana koneri abana kone biasara bingacanka binara bikabo mutuone konko enda buone mwaka 85 Bono nande nkenyora nachakire biasara ebyo. Wachaki biasara ebyo chinchugu. Ngachaka ko ni chinchugu lakini chimbese. Omwechere ne chingende. Na pest bag richi ajete tware ko ni ya machi siringi ibere. Pest bag ngento kiege. Ya masakara ye chinairo masakara ko bekerere binga. Mabu. Bono esenge njubinte bimbia kuchete mono tauni. Bono kanyako ni abue market. Iko kuko na ugachakira chinchugu ali na best bag chingende no bwali iko lakini ngaboneka igora sebirandi ebye echikonu ngakyo jeteba kugacha guikaiga so guchaka koni chikonu ebirandi ebyendo chebigosesega bire biye ngakyo geta bono guchaka kwane guchaka koni ebintebi nari koni nari koni chingende chirinkanyora chiri kongire buya ngoikera chire chia bongwa kwa gora mariogo kwa beka nkaranga mbiri kongira buya bono nkaranga nchake binte bibitari ko bunda useto kangekera na arwarire nde nyumba ibintu biri nanyora byagundire byasarikire byabongirwe mechere bono nkaranga binte biti nkonyara ko byoni asenye njakera nkale kanja ndwarete ebigo sarika ngarati kanjake koniebi bitari gosarika na bimenya no ane miaka 10 mbiro bikugora byamenya no ane miaka 15 ibere mbiri gosarika igo bono kerekyo nkwagwete muntu ndi kware gotengandake ona bago nkona ki nabo bureri bogo chomete mburi gotebanga ngocha buri kwachire nyumba ari gikachingende chao chigosarika agese bamware kona barabara butuko bose nkwabwate nkware ko baamini buya bose nkwabwate ndore kugusira sense meyo nabo kwamini bari more nabo lakini mono ekere oraye bweka biasara bya onko nyarore ko bikora nane chi customer ko nyarore ko chi arigani buya ekere oraye bweka omanyene ekiara kero umuntu are biasara aso kwerwanirira nera nyore
igo ngabono ngaki aro sensemo yende ngwateba ngobutungu onyuru bwichinsaga bweli nabu chi ngaki Chindania, amatere. byonsi ano kutubuko okoni nkonerania abwamo. okay ngaki birobyo ngaki kwasite gwikaro no bino kerengeri gyaste ngatigambe keraniga yakona birobyo ngosareka bire Ibiro bimbiri gusareka ikerete ngabirengera ria senginja abantu nkubimbori bare mono ngachaka kubionia kiagara kerogore tobo tubori bamenyete na nari bore ko bobuya obokoro nari boko bobuya ekagera ngachaka kobonia na kiagerete ngachaka koni bona ukararanga koni ebintu biri bitari gusareka na bimenya bini birara abu bimenya abu biri gusareka na kiagerete ngachaka koni obotu mbali rina guchinsaga motere chindania kageranga chaka kubionia sengenjo bitari gusareka andake timaitinga ngakiokara kwa manyanga bono chumete na boko ngari obotubo igonye timanyeti tari karo muntu uramanya obotubo eri nabu chinsaga ngakiokara kwa bubeka kando nga mboikerana boburukane kero kende kwa manyanga obone ndani obone emboga usomboga tibwa tibotungo obora bunkoni ore amboga nkoni nde bakeri tokoruka amarantas tokobeka sobori twaserera niyo amarantas ne chintetera chie miongo nkoni nde biology bono yasoira chintetera chiri chie miongo sababu ngo chiona ringo konya chiri ase chinyigo muntu bwato bokongwa ase chinyigo osa maiso ngo konya chire mose senda chintetera chiri omuntu nabakongorio chiotakuna ose obaka koserera niyo bori sawa mongena ngocha turaburigero nyako bako twatebinga kutwerera ngaki andake ngaki okonyora ebintu biga igo mwanchu motegero radio funo 2.0 FM kokendete kusanga mo 9 chaiga studio nabo igo no mongena Sabina Bugumba kurwase chiro ya Busongo koneria gokoro bonchori bwa yase market nabakoni ebye nabakoni chikonu nabakoni obotubwe chingeni bonsi obotubwe chikaro tikimete usankoni yakale kinirinde ngankoni ale bintu ebinge ngomo mongina Sabina inki kwaligereti okaranga nse kuchake ebyasale ebiga buna gwachakalia inki kia gerete inki kia kwa tomo watanga nse usake ebyasale ebiga na obirangira atambi ebyasale ebye narongerera tinga tiganja ke ebyasale ebye kiara tinanje tinasomete mono nkaranga ebyasale ebi ninje ngwete neranje gweka nandi ninje nderike ekageranga chaka kobioni ekiagare ebyasale ebikopire ebyane netoka nga nesabari nari guchengo bisingo siekanje nagenda ngobona wono ugasirete bono nsiegete bitigeta abutari ngo sieka yani ngo bitiga abutu ntori ko bisiekere to ko bitete sikoigo lakini rende bono nabo nkaranga ebiro bimbingire buyase ngencho onde tayo konyumania kerana ntabanta igora onde tayo kombori ngobona umuntu ese gukurika bono igani gora achandike ndachandike ko ganyerera bese y'umutiyenyi asante sana mugina Sabina Bugumba kagetengana musu bationdore nkalia especially abaiga bagukina bono gusitugukina bono namutegerete nabo igo naeba no muntu uri urahire myaka nategerete nabura nyore ngane nango nagokora ari byasara bya lakini bikira segete byamukarire igo nga umugina Sabina Bugumba ngakibono twakirari ngakigokora kwanyora ebyao ngakigokora kwanyora ibirandi ebibyao ikikono ekikyao ngayo kwanda kwa rusi nche bintebi tiko genda ndonsi guchikorigia omu customer agocha ekere bagotara iga kurigereri window shopping rende ekere omuntu agotara kurigereri okorore gento keri kumbe nagakebwate bwoi atuguteta abwata matingange konye ontebi ngegenteke kumbe nkoni morana matebie ontebi nga tiganche nteme nkubiretere bintebi jagera nabinyora okay